Ака уйӑхӗн 21-мӗш-22-мӗшӗнче республикӑра «Ҫулталӑк вӗрентекенӗ» конкурс иртӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ӑна иртнӗ ҫулхи ҫӗнтерӳҫӗ тӑван районӗнче ирттерӗҫ. Пӗлтӗр хисеплӗ ҫак ята Шупашкар районӗнчи Салапакасси вӑтам шкулӗн акӑлчан чӗлхи вӗрентекенӗ Светлана Ильина тивӗҫрӗ. Вӑлах конкурса Кӳкеҫри лицейра уҫӗ. Светлана Ильина пирӗн республикӑна пӗлтӗр Раҫҫей шайӗнчи конкурсра кӑтартнӑ. Мероприятие епле йӗркеленипе те паллашнӑ. Ҫавна май мӗн пӗлнине Шупашкар районӗнче кӑтартма пултарӗ вӑл. Конкурса 26 вӗрентекен хутшӑнӗ. Вӗсен жюри членӗсем умӗнче конкурсӑн пӗрремӗш кунӗнче урок тата педагогика канашӗ ирттермелле пулӗ. Иккӗмӗш кунӗнче вара ӑсталӑх класӗпе вӗренӳ проекчӗ конкурс пулӗ. Уроксене ирттерме лицейри 13 класа уйӑрса парӗҫ. Жюри членӗсем Раҫҫейри тата республикӑри олимпиадӑсен ҫӗнтерӳҫисен вӗрентекенӗсем пулӗҫ. Ҫулталӑк вӗрентекенӗ конкурсра мала тухнисене ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Шупашкарти ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗнче чыслӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов.